to all what your wife said about you here. Is it true? See, bros. Wetin be bros, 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 bros? Just now when your wife dey talk so, na Hausa she speak? I wan try explain na. Okay, wetin I wan make I talk? Wetin I wan make I talk now sef? When she don carry me cause disgrace for family meeting, embarrass me. Ordinary small matter between husband and wife wey we suppose settle. She don come disgrace me here. Wetin I wan talk? Just because small keke, one link keke wey be say my in-law buy give me, na dey bring all this thing. Small link keke, why you no buy am? You see your life now. Akpoyibo, you are very silly. Gigi nyanyagafi well get dog. Whoa! I know say your name no dey ever comot for anything wey concern me. Ekwakwa Luku na okwu ya that one. You go where you go Luku. Na dey together like this. Look at me, the open man dey talk to anyhow like that. But make I run tell you that, tell you what dey worry you. You no fit run enter me. Why you say you run enter me? See, ma, I tell you, if everybody for here dey fear to talk to you, I will talk to you. I'll tell you my mind. I see. I no blame you now. If no be my wife wey carry me come take do machine ground, foot mouth for now. Well, yeah, you suppose dey talk to me. I go, no worry, talk anyhow. You know, if you see me in front of my keke when I dey road dey operate, if you touch me now, I don jam your leg. Who get better wife, so you see get mouth dey talk. Thank you. If na nowadays girls na you marry, all these girls wey some of them na let's go girls. You say na the Hey, my friend, shut up there. Ah, wetin dey even dey worry two of una sef? Bros, let me tell her word now. Ah, uncle dey here dey talk. Una no even respect am. Now una wan divert attention from the matter wey dey for ground. Oh. Come, look, make I warn you, eh? Until Uncle Daffy finish wetin he wan talk, if I hear pin from your mouth again, if I tear you hot slap, you go know. I'll personally conk your teeth. My senior bros, one me go tie. Something dey my mind wey I wan talk. Thing dey pepper me, and I like talk am. E dey pain me well well. I fit talk am? Talk am. Good. You see am, eh? If una observe very well, when Rookie enter the house, na, e no greet anybody. Because I know say e own dey body no get respect for anybody. And when we call the meeting now, oh, na go dey open mouth dey talk, dey pia pia, dey yarn opata. And another thing wey dey do wey dey pain me pass. Oh, when na shower quarter, e get dey come for shower quarter. Oh. Secondly, the mortuary work when I help her write application go, they don call her for the work, make us start. You see wetin make me and you dey get problem? People brother na mortuary dey help dey take dey apply for work. Eh? And na you dey follow me dey go their shower quarter. Where you be? Na God want me o. Abeg no dey talk that kind word. Bros, other the type when if na the greeting matter, huh? Oh, me one very, I be forget, eh? For bros, me go. Over, over. For the mortuary own, Make you consider am. Yes, sir. Akpoyibo. Sir, bros. Truth be told, whatever your wife here has said about you, she's not wrong. Just remove it from your mind that your wife has brought you here to disgrace you. Brendo, Brendo. She has done well. You understand? Because we are all family. Her family is not here. We all gather here. We are your family. So where is the disgrace? So please. Abi no be so? That's so. Abi na bad thing she report you give her family. I wan jam you keke. Anytime I see you. My friend, shut up there. Ah, ah, wetin dey worry you sef? Oh, Rookie, I dey warn you o. You no dey see Okpako for here? Okpako dey talk, you sef dey talk too. Pepper no pepper no mean say dem call am melon o. Eh? He no dey take call, he no dey pick. Why Akpoyibo no dey pick my call now? Eh? Abi na because of the money wey he promise me? Money I no see, alert I no see. Wetin be all this one now? Eh? My food no dey this house. Esther! Abeg, come help me message Akpoyibo. He no dey pick my call. Esther! Make I call am again first. You dey talk about your destiny, where water dey carry dey go, you dey press phone. That's your life. Akpoyibo. Bros. Your wife here has complained about a lot of things about you. So what do you have to say about the things that she complained about you? Bros, for her to dey lie for my present, in front of me, for my face, say I no dey take up my responsibility. Say I no dey give her money, I no dey take care of her. Na big lie. I'm a responsible man. I dey pay bills upon bills upon bills upon bills. Hey, where you? First and foremost, any man wey dey open him mouth dey boast about him responsibility, e show say something dey wrong for there. Yes. Then secondly, your wife no talk say you no dey give her money. E say you dey give her the money, but you come go back, go meet am, go borrow the money from her, come even borrow more join, and you no dey pay back. E still come dey affect her business. Na the issue be that. A whole Nigeria dey borrow money as a country. Nigeria government dey borrow money. Who am I not to owe? Wetin dey wrong if I borrow money from my own wife? Wetin dey wrong? Wait, make I ask you a question. The money wey you dey work from the keke so, na where you dey put them? Which kind mumu question you dey ask? Which one be which kind mumu question be that? Abi na you dey talk mumu talk? Who be this one? Rookie, I must jam. You no fit do anything. I no fit do anything. You no fit do anything. Akpoyibo. Akpoyibo. How many times I call you so? Bros, I no count, but less than two times. Oh. Akpoyibo. All these things that you are doing, eh? They have repercussion. And the repercussion is not sweet at all. Wonyo. Oh. Ah, lakalaka. See, if you no sow good seed in the days of your beginning, and wetin even dey pain me now sef, na the way you take dey treat your wife is very bad. My brother, your evening time, eh? I pity you. I pity for your soul. Ah! Yakwa, yakwa. Amoji, thank you. Yakwa, yakwa, yakwa. Na correct thing you talk so. All these things wey you dey talk so na excuse o. Today you go say keke do one thing, keke spoil. Tomorrow one thing happen. Every day you must get one excuse. Na nonsense be that one na. Oh. You dey like say you too much now, abi? You dey forget say even if you be winch, the place where you dey fly pass, na somebody dey sweep am. Who call us I be winch? You be like winch. Akpoyibo. Bros. Ekwakwa na na woluwena. All these things that you are doing, ekwakwa ejo. Ekwakwa etu. Eh? Wo borrow you nyajewe. You borrowed money from her. You have not even paid back. Before your in-law at least buy this keke give you. Eh? Akpoyibo, I advise you. This keke business that you are doing now, you should make sure that at least you do it well so that you can take care of your wife. Abi no be so, my people? So destiny. Uncle Daffy, Uncle Tiega, Megu Abuna. I appreciate you people. Because if word correct, person go still dey argue and I be say dey look for trouble. I'm a very peaceful person. Everybody know me. Thank una for una contribution. Emoji, thank you very much for your sensible contribution. Why you come dey look me like that? Kí ni only me take care now? Na your life dem dey try arrange so akpo wey ya ruele you now. You look me. Omo tire for omo we call you your so so. Akpoyibo, Memera, our wife. Ose. Na you we go beg. Make obe press here. Obe press here. After na wo press. Liku shaga. Kene ino no no ka no ke press ni obo wo press point point. Ho! Well, Ajane. Ose. We go begin take care of you as husband. You hear so? Okay, Ose. No? Ose, mi go. Oh, Brendo. Uncle Tiega, mi go. Emoji. Yatwa. Thank you very much. Ose, I wan go shop, make I go open shop. My lovely wife, I go come see you later for shop. No, I'll call house. Get one of my customer wey dey call me. I don hear. Wait, I no gonna understand you again these days. Eh? How dey do you pass now? You come dey do like who drink window seat this period. Which kind talk now? Wetin dey bring all this kind talk now? I say me and you know say since that time when you ask me for money, wey I never do, your character no come palash again. But you promised me this money now. I know say I promise you the money now, eh? No worry, eh? I go shock you. Na so you talk say your uncle wey dey Europe go send you contract, build house for this Lagos, abi this Nigeria. Where the contract dey now? I don assure you say, he don give me the contract. You understand? He don already give me the contract. So he don tell me say he go send me the money today or tomorrow. So once the money enter, the goods wey I go give you, your two leg go comot for ground. I go shock you. Wetin you dey do? That keke now I dey observe. Wetin? No worry, no dey go. Ah, thank you for the money o. Ah, I even think say you no wan send me the money again. You no dey gree dey pick my call. Ah ah, Motogbe, you no trust me? What for you? Na one yeye family meeting wey dem drag me go, na im delay me o. Yes o. Why all these family people dey do like winch now? Eh? If dem know say one small money don enter your hand like this, dem no go make you get peace again. Na so dem dey do. How you take know? But you trust me now. I give am to the woto woto for the meeting now, back to back o. Akpoyibo, Akpoyibo. Na man you be. I trust you. Yeah. You see, actually, if no be say I wan go hustle, I for say make I relax small. I spend quality time with you. How you take know wetin dey my mind, eh? I even think say you no go fit come this morning. Make you come give me that opukopo style wey you give me the last time. Oh, you like her? I love her. You feel her? I feel am. Oh. That opukopo style dey make me wan run comot my marriage come dey with you. Eh, e dey make me dey forget say I don marry. You don't know. Make I just relax small, don't worry. Yeah, relax. Ah, that's what they do. Thank God o. Wetin you dey thank God for now? No be your senior brother dey call Akpoyibo? No be your brother? No be this morning na family gather dey trash the matter about the olukuluku things wey e dey do for the family. Which olukuluku you do? You know, you dey do like say you no know say dey do olukuluku. No be as I dey come just now, so now I see the keke, e park the keke for road there. Nobody dey inside the keke. The keke no even be like wetin dem take dey work. Na wetin you see be that? Yes na. Wetin the keke go dey do for that kind area? You still dey assume. Maybe na passenger na e carry go that place now. You come just say make e just chill small. Wetin you yourself go do for that place? No be that place na Bros for house dey when e dey build house put. Eh. You don forget. Ashawo quarter dey that place o. Ashawo quarter no dey that place. Sure. Eh. No be that place na Bros for house dey. Sure. Abeg, no be even that one na carry me come. Abeg, I fit see 2K for your hand. Wey dey worry you, no try am again. The one I give you last week, you don pay me. You don dey carry waka from one place to another, dey borrow 2K. 2K wey you don borrow reach, if dem gather the 2K, reach to rig election. Wey dey do you? Na wetin make your matter dey tire me be this. Na this wey you dey do na make your matter dey tire me. Olowo money pass so too. I no fit ask my brother for money again. Anytime I dey ask you for money, na so you go dey find word wey you wan dey tell person. See, make I just tell you, God dey tell me na make I advise you. He say make you learn work. My son, tell him, let him go and learn work. Tailor dey, mortuary attendants dey, dem dey find them. Go learn work with your life. Bros Sabo, mi gbọ́. Yeah, I dey fine, I dey fine. As we did. Okay. Ah, okay. I never receive am o, but one message enter my phone just now when I dey talk so. Okay, ma check am, ma check am. Emoji, emoji. Thank you for the advice, eh? Eh? Thank you very much. But you no dey work now. How you go talk like that? Me, I no dey work. Wetin be this one? I no dey preach. I'm a man of God. Man of God. I have a calling. You have a calling. So men of God, dem no dey work. Na my work be this na. Na your work be this. Why you dey wear monkey jacket, dey tie suit for your neck like one hang sef so. See your shoe. See your tie. No worry, you go see me now. When I go buy motor for this pastor work, you go know say God call me. I go drive Benz with two exhaust. Go, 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 go. You go see am now. If I dey play, I dey gather my money small, small. You go do alright. Hello, Ruki baby. Ese, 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 man. You know say if I dey tell you say make you dey believe anything wey I tell you, you go dey do like fowl head. You go dey be like all those old television wey dey carry come from Cotonou. Which kind talk be that one now? Ah ah, you wan tell me say you never see alert for your phone? No vex, na Ruki babe. Eh, na now I just see the alert. No shaking, no shaking. Just that small thing, eh, take hold yourself for now, eh, till the main block go come. When the main block come, they'll give us chance for the area now. I fit do you one better Brazilian weave-on. All those 600 inches wey go dey touch me for button of leg. You trust me now, eh? Yeah, now. How far now? Make we watch movie tonight now. Now you don't know wetin dey my mind. Oh yeah, na no wahala. I go dey wait for you for that pepper soup joint wey dey una place. Ma fit collect better pepper soup, use better beer take dey knack am until you come for market. No, no, no. Which kind talk be that one now? You wait for me for house, eh? Then when I come back, we go go the pepper soup joint together. This girl, you bad, eh? You no wan miss any part for the enjoyment. No wahala, no wahala. I dey wait for you for house. Once you just come for market, come, we go flex. Hey. Ah. Make I go bring your food. This one wey you dey wear shirt again, I no understand. No be you tell me say Papa Tayoma say once I reach house, make I come see am. Eh, that one no make say you no come eat now. Eh, this our pikin school fees. Maro, you no dey talk anything concern am o. I no just understand you again. Who no get no dey pretend. I tell you say e never dey, but I go find am before Friday give you. No be so I talk. Why you come dey look me like that? You get on that way you wan talk? Abi na you dey look me like say na me cause the problem of this country? Who I for look? And even the money wey I borrow, you no just dey show concern. I know. See, I go change and follow you. I know say na there you dey go. As you dey do eye like ice fish wey cold dey catch so, I know say na that money matter you dey go. And I hope say you no go try and carry me go your family. The way you summon me go my own family house over this money matter. Abeg, dey go where you dey go. See, I no get your time. Your matter dey tire me. I just dey look you. I go change and follow you o. You know who I be o. You dey threaten me? No be say I dey threaten. I just dey tell you. No. You know say the way you dey talk so, e dey make second wife the hungry man. Sure. You wan go marry second wife? You no fit. I no talk say I wan marry second wife. I say e dey make second wife the hungry man. E dey hungry you, but you no go fit. E no dey hungry. You never fit take off me o. You I'm just advising you. No worry. It's all right. You go just die before your time. See am. Nge, ewo bi oshari. Eh? If you see the way body take dey sweet me for this phone wey Ruki buy for me, body dey sweet me like sugar. Mommy, shebi I tell you say this guy na correct guy. I tell you say Ruki na confirm guy. I dey tell you this thing. Na correct guy. This one wey he buy himself na small thing. That guy get money. Eh? This one, shebi na phone today. Tomorrow e fit be car. Tomorrow e fit be Lamborghini. Ah, e fit be jet sef. Na true. Make dey drive private jet, dey go everywhere. Eh? Na correct guy. I don see am like that. In fact, e correct pass G. When he talk say go buy me phone, I think say na joke e dey o. Not until you carry phone come give me this morning. Eh, Ruki, Ruki. Ah, I dey happy. God go bless am. I go give you free of charge. You go marry am. Correct guy. Correct one. Aponyipo, Apomie, my guy. This one na just dey laugh like. Me go on. This one na the two of una dey laugh like goats wey drink beer. Wetin dey happen? You waka well o. Na man you be. I no see food for ground o, so say I waka well. Wetin happen? See phone wey Ruki buy for me. Eh? Ruki? My pikin boyfriend. See phone, see phone. Eh? Na correct guy. Confirm. Confirm, my pikin. Eh, see phone too fine. Eh, see phone. Mommy, na Ruki dey even call me now. Na my in-law dey call you so. Tell am say I wan greet am. Okay, okay. Very nice girl. Hello, Ruki. Baby, baby. See how my money dey smell for your body. See, eh, mommy really like that phone wey you buy her. She wan talk to you now, say she wan kill me since morning. She just dey laugh, just dey, ah! Okay, mama, oya, give mama the phone back later. Hello, Ruki. Mama, mama. Ew. Mama, see how you dey shine. Thank you for the phone. Thank you very much. See, I like the phone. I appreciate am. God go bless you. Amen. Eh? No, na mama, that one na small thing. I suppose say that one na small thing. So, my guy, Akpomiemie dey here. He go like greet you. Follow am talk. Ruki, Ruki. Akpoyibo. Yeah, correct guy, Ruki. Well done, eh? No be small thing you dey do o. Yes, talk. Talk to your guy. Papa, you don reach? You like am, eh? You go fine. Okay, wait for me now. Ha! So na this motor wey Akpoyibo dey spend your money put. Hey, Babu. I talk am now. I tell Emoji, Emoji no believe me. See am now. Hey! Akpoyibo. Okay. Una wan comot? Oya, oya, go dress. Fast, fast. No waste time. Buy provision come o. Ah, Ruki. Akpomiemie. How you doing? I dey fine. Body dey sweet me. See phone. Eh? Bros T. Akpoyibo. Megwa, bros. Brendo, how you dey now? Ah, dey fine o. Yeah, I dey this side. Good to see you. Ah, where you dey waka dey go now? I dey find Ruki. I wan see Ruki. Ruki no dey house. You just call, you greet me, we never talk. You dey find Ruki. Wetin? No, no, sorry. I just wan see Ruki urgently. E no dey house. Any problem? Ah, no, no, no problem, bros. Everything good. I just wan discuss one or two with her. You know. Okay, we never see Ruki for like 2 days now. Make I even call am because even me sef dey, I dey wonder which kind waka be this kind waka wey e waka like this. So make I even find out. You wan call am? Make I call am. Oh God. Wife sweet o. Oh baby, oh baby. Baby, that yesterday babe no be here. Ah, oh, no be small thing o. You enjoy yourself, abi? Yeah, na this kind things we dey do always. Yeah, my tomato just. My baby, yeah. Wait, see the way you just dey whine am for me, dey whine am for me, dey whine. Where you take learn that style? I don't know. That style na crocodile style. You pin. You know see the way you take pin me. Say don't move an inch. Sweet girl. Eh? You know say as I no know the way I waka pass yesterday, so that's why dem come. So don't talk anything. Hello, Bros Mingwa. Ruki Brando. Ah, where you dey now? Wey you never fit reach us for the past 2 days now? Wetin dey happen? Ha, bros, no vex o. I no even plan say I go sleep outside before. Na one of my guy wey come from UK, you know na all those outside ballers. So as he come, all of us come just dey together. I no even plan say I go sleep outside. And the enjoyment come too much. Na we come just say e take happen like this. So no vex. Okay, na Akpoyibo be dey ask of you, so I say make I just find out where you dey. Akpoyibo die well this time. Ruki, which kind nonsense talk be that one now? Bros, no worry, no worry. Eh? No worry, everywhere good. I go soon come house. Eh? I'll come house soon. Eh? Okay, no wahala. Wetin you talk, bros? He say he go soon come house. Okay, no wahala. It's all right. You know, you no sit down. So. No, my leg dey on one or two waka. I just my branch just check Ruki. Which kind film you dey watch? All these Nigerian home video. Okay. What we go do now? It's all right. We can just pass time. Ah, babe, who die wey you dey tell your uncle say person die? Ah? Babe, no worry, nobody die, nobody die. Eh? Na my brother, the correct guy now I dey talk to. Eh? Even you say you too fear. I no go fear, I can't talk. Oya, na mo go round two. Eh? Two like bad. I go give, this one I wan give na tortoise style, tortoise. Hey, Ogeneme. Who I wan run go meet now for this loan wey dey my neck? Eh? Person wey I put hope for house as a husband, e dey follow me dey play reggae for inside house. Hey, God abeg o, you dey see me o, help me. Where I dey now, I no know. Hello? Oh, Maro, Mavo, how you dey? How's school? Eh? You say wetin? You never chop since? Oh. So your father no send you money? Ah, okay. No worry. No worry. I go send you money. Yeah? Okay. Okay. Oh. Eh? So this man no send this pikin money? Ibabu. Okay. You go hear from me. Akpoko, na wetin be all this one now? Wetin be all this? Make we go inside go talk this matter. You just carry me stand under the sun since morning. The last time I come inside this your house, you no know wetin end am. As you no get shame so. Hey! Abeg, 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 I take God take beg you. No curse me for my own good o. You see am? I never even talk, you don dey raise your voice. Make everybody gather now, make dem gather for you. You don dey raise voice. Which good you don ever do for me? You see, if you like, look me from head to toe. E no concern me. You hear me so? My own be say all this your rukuruku way wey you dey do, where nobody fit dey talk to you so, e get side effect. You dey hear me? And the only reason why you dey see me for this compound so na because of my daughter Ese. If na wetin I dey find come here. I just no wan make you introduce her to this your yeye way. Make her come dey carry your yeye leg, I beg you. My yeye leg? My yeye leg? Okay. As you wey be the father so, wetin you don ever do for the pikin? When she call you, ask you for money, how much you still give her? As you wey be the man wey get good leg, you come here come dey follow me dey yarn opata, dey yarn dust, dey tell me nonsense. Abeg do make you get out comot for here, ma comot under this sun joor. Well, I no come here come exchange words with you. You dey hear me so? I no come quarrel with you. I know say na your work. My own be say, if my daughter come, please tell her to call me. You dey hear me so? Because I don try call am tire. I never get her new number. For some reasons, you no wan give me her number. So please tell her make she call me because of the matter wey me and her talk before. You dey hear me so? You dey hear me? She no go fit call you. If na because of the account, she don open new account. I fit give you that account number make you send the money put, or make you send am put for my own. No come dey bring one yeye excuse for here. Make I send am put for your own. Abeg, see, if Ese call, tell her make she call me. You hear? She no go fit call you. Ma send money for your account. She no go fit call you. She no fit do your duty as a father. You dey hear me so? Akpoko, na you dey hear? Shout. Na your work. Useless man. Hey. Mi wa Akpoyibo. Wofla, wofla. Wetin dey happen? Nothing dey happen na, sure. Ah. Why you come carry face dey do face like monkey wey dey chop bitter kola? Sure. I carry face. Ah, even if I carry face, no be my face. Ho. You no carry face? No carry face. So, no, na so your face be. Na so e be. Na so your face be now, waka near you, come toast you. It's alright. I no dey even dey look Okemute face as I dey like this. Which girl be Okemute again? Hey, Akpoyibo, no try me o. Who be Okemute? Na parable I talk. It's just na when they say, I no dey look Uche face. As I no dey look Okemute face. Okemute no be girl. Abeg, I no want wahala. Better. I wan, see, see. I dey tell you, any woman wey dey carry face like this, e dey push man. E dey push am into the hands of another woman. But it's alright. See, see, my face no fit push you o. I dey tell you, my face no fit push you. Unless you get mind, say you get another woman for This face not only dey push me, dey tow me. E dey tow me towards other women. I go tow you come back. It's okay. Tow Ivan, get up, go give me food, make I relax. I wan chop first before I baff. You wan chop? Yes. Eh? Yes, go to food come. Tow Ivan. Oya, oya, oya. I don hear. Make I pass, abeg. I'm seeing someone pushing me. So somebody dey push me. I dey try to hold myself, they dey push me. But I'll control myself. It's all right. I dey carry face. so your face be. I want a smiling woman, woman wey dey shine teeth. Na I want. It's alright. This guy cow face. Ah. What's up, go? Brendo, Rookie. Sir? For good 2 days now, and you are just returning back. But also, no vex. No be my plan before, and I still explain give Bros Tega for phone. I hope say something good go come from this waka you dey waka. You don see Akpoyibo wey dey find you? Yes, yes, I don see am, bros. Which one be this, whether Rookie dey look for Akpoyibo? I hope there is no problem, sha. Ah, bros, Akpoyibo na our younger brother. Rookie na him own younger brother. Na him know why you dey find am now. Okay, if you say so. Because all I know be say, anytime when they say bloody fool, na blow, na dey follow am.